A ni na'r drothwy gwyliau'r ha, mae na ddarogan y bydd mannau fel hyn ar lan llun tegid yn orlawn cyn pen dim. Mae na filiynau o ymweliadau gan dwristiaid bob blwyddyn i Gymru, ac wrth gwrs maen nhw'n cael eu denu i'w hoff lefydd megis yn parciau cenedlaethol ni, llwybr yr arfordir ac yn y blaen. Ond, wrth gwrs, mae'r tirwedd yma hefyd yn cynnig bywoliaeth i bobl leol, nifer ohonyn nhw'n ffermwyr ac yn cadw anifeiliad. Felly, beth di'r gwrthdaro y problemau sy'n gallu codi yn sgil hynny? Un sy'n gyfarwydd ar gwych a'r gwachil ydy Arwel Morris, sy'n warden yma ym Mharc Cenedlaethol Eryri ac yn canolbwyntio ar ardal Llyn Tegid. Mae'n rôl eang iawn ar ddyrnod fel heddiw, fel ti'n gweld mae'n dechrau prysuro yma wan. Fydd dyrnod fel heddiw yn edrych ar ôl twristiaid. Lot o waith fyddwn ni'n round sites yn clirio fyny ar ôl y bobl oedd yma ddoe, clirio sbwriel, neu siŵr bod pethau'n iawn. Delio fo ambell i gwyn, mae'n siŵr. Yn aml iawn, jyst addysgu bobl. A dim ond weithiau mae bobl yn dod i gefn gwlad, a dyn nhw'n dallt, maen nhw'n edrych ar lefydd yma, a dyn nhw'n dallt fel mae'r Sais yn dweud, mae living, working landscape ydi o. Dwi'n gwybod bod gen i lwybrau yn bob man, a mae eisiau edrych i'r ole nhw, a mae eisiau addysgu bobl lle i fynd a lle i beidio mynd a felly. A mae hynny'n rhan mawr o'n swydd ni lle. Ar y cyfan, mae bobl yn dda iawn. Dych chi'n gweld ar ddyrnod fel heddiw pam bod nhw'n dod i le fel yma. Felly, hain i ddeall mae cydbwysedd i gyd. Da ni'n gorfod gweithio hefo bobl ddiarth, ond hefyd, da ni'n gorfod gweithio efo tirwyddiannwyr a bobl lleol hefyd. Mae'r Parc Cenedlaethol yn rhywle i ymwelwyr fwynhau, ond mae hefyd yn dir amaethyddol gweithredol. Ac mae Rhodri Jones wedi bod yn ffermio yma ym Mrynllech erioed ac wedi gwneud llawer o waith gyda'r Parc Cenedlaethol dros y blynyddoedd. Da ni ffermio yma o fewn Parc Cenedlaethol Eryri, wrth gwrs. Mae'n edrych llwybr cyhoeddus yn dod drwy'r buath. Maen nhw'n fforchio un cyn y tŷ ag ar i lawr, a dau mynd i fyny'r cwm ffor hyn. Maen nhw'n lwybrau eitha poblogaidd. Bach iawn di'r problemau da ni'n gael bod ni'n cael lot o bobl yn cerdded dan nhw, ond y tuedd ydy bod rhywun yn cofio y rhai sydd ddim yn parchu be maen nhw'n gael yma'n dweud, ond ar y cyfan dwi'n mwynhau sgwrsio fo'r hyn yn pwy mae'n amser i wneud, a mae dda i ni ddysgu be maen nhw eisiau yma, ond hefyd mae dda i ni gael cyfle i roed yn stori i'r bobl sy'n dod yma hefyd ydy hyn. Digon gwir. A be am dodrefn llwybrau? Mae'r parc yn cynnig bob math o adnoddau, wel gatiau gan y blaen. Ydych chi wedi manteisio ar rheini? Drwy cyngor cymuned y ddiweddar, mi nath y parc ddod ato ni a unrhyw lwybrau oedden ni'n gwybod oedd problemau gweledol. Oedden nhw fodlon dod allan a maen nhw wedi rhoi arwyddion i fyny i helpu bobl sicrhau bod nhw'n cadw at y llwybr, y rei sydd eisiau dilyn llwybrau. Dros y blynyddoedd, dwi wedi manteisio o gynlluniau grant efo'r parc. Maen nhw wedi twchu chydig ar y goediach o gennau o dan y ffens fan cw. Maen nhw wedi cyflenwi planhigion grych i mi i wneud rhwng ffensys dwbl. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni yn cydweithio efo nhw, ac o ran amaeth maen nhw wedi bod yn dda iawn hefyd i fod yn deg. Be ydy'r math o broblemau ydych chi'n gorfod delio nhw fwy na rhai eraill? Wel, yn y maes parc yma, da ni'n cael lot fawr o broblemau hefo'r disposable barbecues yma. Fel da ni'n gweld creithiau llynedd, da ni'n weld y fama. Barbecues gath i gadael yma flwyddyn dwytha ar ôl y lockdown, a wedyn mae o wedi creithio y ddeiar. Da chi'n gweld mae'n effeithio am amser hir ynda. Be mae ffermwyr yn gwyno fwyaf am dan efo o ran bobl yn defnyddio i tir nhw? Yn fwy na dim, bobl ddim yn cadw at y llwybrau. Bobl yn mynd â cwn ar y llwybrau, bobl hefo cwn yr rhydd, a mae hynny'n digwydd yn weddol aml. Eto, trio addysgu bobl, ond mae yna ganran fach iawn, newch chi ddim addysgu nhw. Mae nhw jyst yn meddwl boi ci nhw'n hollol saff o gwmpas dafod. Ac yn aml iawn, dydyn nhw ddim. Mae'n waith caled i ymweithwyr edrych ar ôl y cadw'r llefydd mae'n edrych gystal. Os di'r llwybr mewn cyflwr da, mae o'n llai o drafferth i'r ffarmwr. Pan fydd bobl yn gallu dilyn llwybr o giat i giat neu o gamfa i gamfa, mae'n torri'r broblemau allan. Wyt ti'n licio byw ym Mharc Cenedlaethol Eryri a ffarmio yma? Ond os ni'n gallu meddwl am ffarmio nid lle arall, gwir, mae'n ardal arbennig yndi.
A does gen i'n broblem o pobl yn dod yma i fwynhau hefyd, cymella bod yr infrastructure yn iawn, mae yna lot o fusnesau'n dibynnu ar bobl ddiath. Mae lot o ffermio di arall gyfeirio i fewn i edrych ar ôl hynny i wella'u hincwm. Ond mae rhaid i'r balans fod yn ofalus iawn, achos mae rhaid i gymunedau gwledig gael eu parchu yr un mor bwysig ar busnesau yna.